туулайн бөөрэ ходолдог, бүртэл шонын бүлхи хахалдаг, унтаа хүнэй ул хулуудаг, дүфтэй хүнэй хэл баридаг, шара хасар тэнгэриһээ утатай, шара тугтай хандагай мэргэн ураатай гурбан хүхюур зон. Гэлэг Жамсай, Багуу Асхан, Отхон Сүрэн гээшэб. Базарай Цыденабай зохёол «Баян Дон». Мэндэ, мэндэ, Баян Дон. Мүнэн хүхөөр уняартан угтыш, мэлимэн хара нюдөөм нээд, минии дуунда хүсэ нэмээш. Хуншабуун эжымнай хурмас таала мэндэлнэл, хуһа модон сэргэдэмнай хурдан зээрдэ үүрһэнэл. Буман жэлые элээһэн буряад эмээлнай яларнал, булагай дүрүүшэ хэтэрээгүй булад дүрөөнэ ханхинанал. Ган толгодоо һааһан гал заяаша гэмтээгүйл, гарбал нэгтэй арда зон газаа тиишээ тараагүйбди. Бэрхэ хэсүү сагташи бэе бэеэ орхёогүйбди, бэр буулгаһан найрташи бэһэлгэйнгээ дууе мартаагүйбди. Хоргой эреэн сэсэг соо хоншон найдангуудаа өдхөөһэмди, холын хара тооһон соо хотонойнгоо хүбүүдээр суурхаабди. Наран булаг, наран булаг, нара хортой сэнхир нюдэн, нарһан бүрхөөг тобхойһон наншад духаряагай халуун үхин. Мэндэ, мэндэ, Баян Дон, минии шинии халуун зүрхэн, мэлимэн хара нюдөөм нээд, мэдээ орохым тоонто нютаг. Ширээ бүхэтэй атануудаа шэнгэлэг тэргэдээ оруулыш, шэнэхэн намарай дундаһарта ондоойнгоо аршааниие зорииш. Абал эжыгээ амаража, амархан мэндые мэдэлсэел, анханай гарбалаа һэргээжэ, алагхан зүрхэеэ сэнгээел. Шэнэхээн хүртэл дуулалдаял, шэнсэн талханай дээжэһэнээр Шэтэ Агаяа амаршалаял. Дэбжэн хубилһан Баян Дон, дээрэһээ бууһан хуншабуун, дэбииш, дэбииш ниидыш, дэлхэй шамда хязгааргүй. Алтан нараараа наадыш, агаар уһаншни минии лэ амин, аз жаргалаараа даллыш, арда зоншни минии зүрхэн. Мэндэ, мэндэ, Баян Дон, мүнэн хүхөөр уняартан угтыш, мэлимэн хара нюдөөм нээд, минии дуунда хүсэ нэмээш.